Marung semahe gawe maruase naungku nusombang kapia su munara pakateno u naung su kanal YouTube YKB GKI TV. Dang nase sihelo i niara bou buke balong pusaka ko tatimohong e niilase su pubasang Yeremia pasale ke-33 ayete 10 mudating ayete 16. Dang nase niilase su ayete 11. Putarimakase e su Mawu batu u i sie mapia. Jemaate, kebi agama mupatode u diandi ko masadada dang matehi su manga tumatuhu e. Kemageng i kemu mukoa hale mapia, maka i kemu sarang aramateng u dewa arau ila. Pangangimang tau sahani takere e. Yahweh Mawu Israele ko Mawu mapia. Su horo i kite botonge mukoa mapia, i sie seng nangonggo u aramate dan kekendage si kite. Walingu e, i kite haruse tatape dumaringihe umate mumanggo. Jemaate, putarimakase e su Mawu tatahuangu dunia. Batungu Mawu mapia sarang kerengu-rengu e. Kakendage dan kasasatia e i Mawu tawe maiwule umate. Su tempong i sire masesa walingu dosa dan pusasara e. Arau su tempong i kite makapendang hagi hombang kakendagu Mawu su manga umate taikawahehang apa. Kite mukoa mapia baline tadea u i kendage dang i aramateng Mawu. Kaiso i kite mukoa mapia bauge seng nikendage dang niaramatenge. Kakanoa mapia i kite ko buang u pangangimang kite kere tatarimakase su aramate dan kakendage Mawu. I matatentang dingang ko nipatode u agama waline. Suapang kakendage dan aramate dewa dewi. I sire, dingang haki dorongang sire, kemaging i kemu mukuhedang, kamaging i kemu mapia nau mauli su kamaging e. Waline dingang dorongang ko su kare kuateng umate. Tamaherang, kamaging umate Israele dang tau Sahani masau makapendang kakendage Mawu dang tatarima kase seng masingka Mawu ko i su sembang e, sie ko metetentang dingangu manga ila atau manga dewa. Sie Mawu makawasa. I sie Mawu makendage. Seng nangaramate si kite kasasaramate. Mahi e i kite mutarima kase su Mawu batu u i sie Mawu kite, Mawu mapia. Amin. Sarange tatimohong kite si helo i, hedo sau musombang kapia su bahageang tuhu e dang tahandunge subscribe, like, dang pahia ko su waline. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.